Siyaphinda sekwamkela mbukeli nawe mphulaphuli womhlobo wenene FM. Sitshilo ke sathi sikwi isiXhosa Music Festival, i-workshop elapha Blue Water Bay, Sunrise Hotel. Siphathelwa ke ngumhlobo wenene FM. Kulapho ke i-artists zalapha Nelson Mandela Bay zidibene khona nengcali ke kumaziko athile khona ukuze azosixhobisa ngolwazi. Bangajongi kuphela kumculo kodwa bajonge kwicala lezoshishino apha emculweni. Apha ke andinaye enye yeMvumi zalapha kwi-Nelson Mandela Bay ezikhoyo. Bekhona ke naye namhlanje kwi-workshop uzakasiqhobise nje into kuba ke yena ucinga ntoni kwaye uyibone njani le workshop. uThembelani ke kodwa ke ngizamnika ithuba lokuba akhe azazise. Masikubulisa sikwamkele kumhlobo ninjani namhlanje? Molo siswami siyabulisa igama nguThembelani Mbilini, gospel artist yalapha eGqeberha. Awumchanga emhlobo wenene FM siyakwazi kakhulu ke wafumana ithuba lokuba ukhe ube kanti ke uyasibonisa into yoba uphathiswe ntoni na. Ela thuba libutshintshe njani ubomi bakho okanye zintoni osifundileyo njengemvumi? Okokuqala ndiyawubulela kakhulu umhlobo wenene ngoba undinike ezi opportunities ngoba uncedile kakhulu. Andifuna ukuxoka umculo wami usadlalwa namhlanje ekuseni ubudlalo, so ndifumana more recognition, ndifumana gigs through umhlobo wenene. Ingoma zam zifumana ukwaziwa ngabantu abaninzi because siyayazi uba umhlobo wenene inkqubo nganye iyakwazi umanyelwa ngabantu abayi more than 1 million or 2 million. So ndiyawubulela kakhulu siswami. Uyenye yeMvumi ezithathe isigqibo soba mazize kule workshop yanamhlanje uzova into kuba kuthwani na. Ungathi mhlawumbi yintoni osoyichola-chole uzothi kangoku? Kwicala le-business ndifunde lukhulu that umculo weGospel sidla ngothi ke thina sisi-artist hayi siculela ubawo then siculela ubawo, but on the other side siyayidinga imali because funeke sibukekile phambi kwabantu, funeke sibe bahle sinuke kamnandi. So sifundiswa ke ngoku ukwenza imali apha emculweni weGospel, and into endiyithandileyo into yoba asixelelwanga ngumntu ocula eGospel. Umhlobo wenene usiphathele uRingo osicaciseleyo even nangengoma how to create a song, how to take a song to another level. You can take ingoma yomnye umntu but uyenze ngenye indlela wena uzawubenefitha ngayo more than laa mntu ebeyenzile. Nento endidla ngoxabana nayo nam nabantu abaninzi ba xa wenza ingoma uyenza ingoma wona ku-C-sharp, mna ndiyenza ngo-C-sharp ixesha elininzi, adlale yena mhlawumbi u-B flat, athi lo mntu odlalelayo ndiya-ila. Uthi uRingo awuili because wena ucula kule ndawo o-comfortable kuyo, so nguye lo okanye umntu avela transpose nje phakathi naphakathi engomeni wena ubungatshintshanga. So zii-techniques zomculo, i-instrument ne-beat zahlukile, umculo no-music uthi zahlukile, so usicacisele ke uba zohluke njani ezo zinto. So ndifunde lukhulu kakhulu nento yoba iingoma zethu zizo ezisenzela imali. Umzekelo kukhona Sampra today sixelelwe nangubhutgwiba ngezinto ezifunekayo kuzi ngoma zethu zizokwazi udlalwa emhlobo wenene. So ndifunde lukhulu kakhulu siswami. Ulwazi olufumeneyo apha namhlanje uzawukwenza njani khona ukuze uqinisekise into kuba kuyinzuzo kuwe nakumculo wakho nakwibhizinesi yakho? Kobu bulezi ndinabo mna sisi, and nexesha ndibe nalo emculweni ndiyafind out that ndiye ndalazy because ngendinazo zonke mna ezi zinto ndicinga uba bendinazo through umculo, through royalties, through zonke ezi zinto bekumele uba ndiyazifumana ngeengoma okanye ngee-albums ezi zam, because we used to extra 20 then iphelele phaa. Asayazi on the business side ukuba heyi kuyahluthwa ngapha because i-royalties zizo ngoku i-artist ezifowukhasa kuzo. Siswami, so ndizawunyusa igazi. Ndizawunyusa igazi because ndincedekele kakhulu. Masibulele kakhulu ngexesha lakho, sibulele impumelelo kuyo yonke into oyenzayo. Inkosi kakhulu. Uzivele ke nawe mphulaphuli nawe mbukeli womhlobo wenene FM, yenye yeMvumi zalapha eNelson Mandela Bay, khona ke naye apha kwi isiXhosa Music Festival workshop.